Hello, apni khan saise Hornbill TV la Nagamese Express, aji laga khobor enika janai di ase. Kohima de April moina de Forest Department laga driver Meren pra 13 years old ekta ke assault kuria case upor Hornbill TV pra follow up kuria de jani paise ki accused Meren tu ekta habitual offender ase. Sources pra janaise ki tai enika kuria tu first time nohoi, age de bi enika act kurina complaint thaka jani paise. Etu mamla upor reporter ke Christian Ukyo pra Forest Colony laga chairman Peter Rengma ke kotha kuria sabo. Hornbill TV aji apni khan logote aru bi ek bar April moina laga assault case laga ekta khobor ani ase. First moi khan itu case laga ek bar aru bi olop highlight kuri dibo. Itu April laga moina de ki hoise koile to Forest Department pra driver ekjon Meren koi kene thaka ekjon pra 13 year old minor ekjon ke assault kurise. Tai ke assault kuria nishna itu Meren hoile to itia judicial custody de ase koi kene Hornbill TV khan pra apni khan ke update kura nishna aru bi moi khan yate ekta shocking khobor ani ase. Itu khobor to ki laga ase koile to hunia hisab hoile to itu Mister Meren hoile to tai to second time offender ase koi kene hunise. Itu upor Hornbill TV pra Forest Colony laga chairman Peter Rengma ke kotha kurishe. Tai pra bi janai dia hisab hoile to itu laga case hoile to 2 years ago hua laga ase koishe. Kode Peter pra 2 years ago aru bi ekta case te involve thakishe. Kode tai pra hi accused pra maiki ekta ke rape kurishe. Itu bar la to assault ase, hoile bi 2 years ago hoile to itu Mister Meren pra hoile to rape ekta te aru thakishe koishe. Tate bi tai accused thakishe. Hoile bi itu rape case hoile to Hornbill TV pra kotha kura homoi chairman pra janai dia hisab hoile to rape case te to victim aru accused hoile to itu two families bitor te hi compromise kuri loishe aru council ke bi involve kura nai koishe itu compromise te. To itu laga case moi khan sai kene jaile to victim laga family laga side aru accused Mister Meren kun itia second time offender laga pra tai itia judicial custody de ase. Itu duita families bitor te buhi kena 2 years ago kotha milai loi kene compromise kuri loishe koishe. Compromise kuri lua to itu laga case hoile to public domain de nahi ja karne ineka aru ekta hua ase niki koi kene bhabna ekta bi ase. Kile hoile 2 years ago itu laga case hoile to law enforcing department, law enforcing agencies khan laga hat te jaile to most likely tai pra hi kurishe koile to itia hoile to action bi loi kene thakibo aro maybe April laga moina de assault case hua laga to nahobo wala koi kene bhabna ekta bi ase. Most of the time moi khan inaka rape cases, assault cases khan hoile to families laga bitor de hi settle kuri dia karne manu khan, offenders khan aru bi mon dangor hoi kena iku action, iku step naloa karne mon dangor hoi kena aru ina case khan aru bi inaka step khan loi loa laga ekta perfect example ase. Moi khan alag din khan bi dikhia nishna aji inaka ekta moi khan dikhi ase. Forest Colony laga chairman Peter Rengma pra bi koa to tai khan village council khan logote bi mon milai kena, kotha milai kena, tai khan ke itu compromise kuria laga de colony laga council ke bi milai kena thakile tai khan bi step kunba to lobo wala. Hoile bi family duita laga bitor de hi ina kotha milai dia to tai khan bi iku ineka step khan bi naloi ja laga bi janai dishe. Chairman pra koa to hoi, tai khan bi aware thakishe koishe, hoile bi family duita pra kotha milai loishe koine bosti itu council ke bi ahi kena matter to hunibi na council ke bi involve kuribi koi kene nakoa tak to tai khan bi nakuribo koi kene council pra bi janai dia nishna 2 years ago itu Mister Meren Forest Colony laga Forest Department laga driver pra ekta rape case te bi accused thaki na family duita bitor te settle kuri loa nishna itu bar April, itu sal April moina te tai aru bi ek bar itu laga case te ekta minor ke assault kurishe. Huni pa hisab hoile to minor to bagan te kam kuri thaka homoi accused hoile to jai kena victim laga private part chuishe koi kena itia itu la case ula nishna Mister Meren to itia judicial custody te ase koi kena itu laga latest updates apni khan logote ani ase. Aru bi moi khan apni khan ke shocking revelation itu dia to tai 2 years ago bi ineka ekta case te involve thakishe koa to perfect example ekta ase. Kun kun hoile bi ineka cases khan ulaile to para tak nijor laga bitor te settle na kuri kena law enforcing agencies khan logote jai kena na FIR khan bi file kurile hi best hobo. Inia hoile to further te next time hoile bi accused khan eneka offense khan na kuria age te 10 bar bhabi kene kure. Etu bar hoile toh assault case thakishe, hoile bi assault case thakile bi victim laga guardian pra jai kene FIR file kura nishina itya ekta case jai ase koi kene apni khan logote eneka ekta update ani ase. Hornbill TV apni khan logote aji, ahia din khan te bi etu crime against minors, crime against children la bi updates khan bi ani thakibo. Moi khan itya concern department logote data khan bi mangibole koshish kuri ase. Hopefully data bi at the earliest pai kena public khan logote bi awareness anibo paribo koi kena ekta akha rakhi ase. Itya karne iman hobo, reporter ke Christian Yoke ho, camera person Joy Watch, Hornbill TV, Chumukedima. NHIDCL aro M/S Ratna Infrastructure Project Private Limited pra taikhan laga kam thik pra nakuria nimite Chakhesang Students Union pra second phase agitation do jai thaki ase. Etu homoi union pra 12ta gari seize kurina ase, tate 11 NHIDCL aro ekta sorkari gari ase koina jani paise. May 11 te khobor dia nishina CSU pra sorkar registered gari khan sob ke Chakhabama Kikruma package 2 NH 29 te birabole bon kuri dina ase, hoilebi ahia nimite gari khan tu seize kuri dishe. NHIDCL aro EPC contractor Messrs Ratna Infrastructure Project Private Limited ke CSU pra 6 moina bitor te Chakhabama Kikruma package 2 project tu execute kurle homoi tu dishe. Hoilebi enika nahua nimite CSU pra khushi napa janaishe. Sorkar pra demand kura opor te eku action nalua tak agitation enika jai thakibo koina union pra janai dishe. Uttar Pradesh Lucknow te 13th Senior National Pencak Silat Championship thakia te Nagaland Pencak Silat team pra bishi bhal performance dia jani paishe. Nagaland team pra atta medal anishe, tinta gold, duita silver aro tinta bronze milaina. Championship karne national referee Kuho Shesumi aro head coach Deep Kumar pra lead kurina 12 athlete participate kurishe Nagaland pra. Team pra enika bhal achievement ania tu Nagaland te Pencak Silat bhal hoina jai thakia ekla nohoina hoilebi athlete laga dedication, discipline aro spirit tu reflect kuribole pare. Championship te category alag alag thakia te Hinokali Niai Tono aro Kitenlo K Tono pra gold anishe. Enika hoina Chedio Kajesho pra sparring te aro Hinokali pra individual artistic event te silver medal jidishe. Etu piche te female artistic reku event te Hadneinem Kongsai, Avikali V Sheki aro Hinokali pra bronze medal anishe. 13th Senior National Pencak Silat Championship tu 9th May pra 12th May tak khilishe KT Singh Babu Indoor Sports Stadium, Lucknow te. Community jaga sapha aro healthy rakhibo nimite aro pani giria laga season ahia karne measure loina May 17, 2025 Saturday din te mass social work thakibo koi kena DSMA Chumukedima pra janai dishe. Etu laga din phujor 6 baji pra 12 baji tak dukan sob bon thakibo. Chumukedima under te thakia institutions aro offices khan laga head pra bi nijor laga staffs khan ke loi kena office aro institution premises khan tu sapha kuribole koishe. Mass social work te nala block thakia sapha kuribo, construction material thakia khan sapha kuribo, waste disposal aro alag public jaga aro utilities khan sob tu sapha kuribo koi kena janai dishe. Enika hoi kena EAC Seithekema, CTC, PWD, WRD, PHE, Fire and Emergency Service aro First NAP Battalion pra nijor laga VC logo NH 29 Third Mile Airport pra Chate Bridge tak drainage, road divider aro paved shoulders khan tu sapha kuribo. Etu nishina sob manu ke nijor laga ghor, colony, rasta aro nala khan tu sapha kuribole janai dishe. Chumukedima Town Council, Medziphema Town Council aro alag village council khan pra nijor laga jurisdiction te thakia moila khan tu uthabole in charge lobole lage. Etu homoi Chumukedima control pra NH 29 laga traffic management tu ensure kuribole koishe. Zunheboto Monthly District Planning and Development Meeting aji May 14 te thakishe DC Conference Hall Zunheboto te. Etu laga meeting te nutun elected DB chairman aru Nagaland Legislative Assembly laga Deputy Speaker S Doiho Yeptho logo Zunheboto Deputy Commissioner IAS Dharam Raj thakishe. Eneka hoina Yeptho pra meeting te kotha kura homoi koishe, community te bhal aro lasting impact thakibole karne kam tu kuribole lage koina member khan ke urge kurishe. Zunheboto te development anibo karne Yeptho pra member khan sob ke cooperation aro support tu dibole karne matishe. Okay, fulfill some aspirations of the people that we represent, that we are supposed to, you know, help or serve. So, I would like to encourage each and every department, any possibility should be there, feasibility should be there. Let us not, you know, follow, you know, some dreams which will remain a dream. Nah? Let us not do that. But in reality, whatever is possible, whatever is feasible, I think we should all start working again. You have been working earlier also, but Meeting te Fisheries aro Food and Civil Supplies Department pra presentation dishe. Etu piche te Deputy Commissioner Dharam Raj pra kotha kurishe aro koishe ki Zunheboto tu Nagaland laga mon ase. Tate development sob tu pabole lage. Aha din te etu district tu sobse developed district ekta hobole confidence ase koina DC pra janaishe. Sir has already conveyed many things about, it has been like 50 years and still there are many things which are lacking and there are many things to be done in the district. And development is such which can be seen through eyes. So if we are not seeing something, it may be development, but it is not visible development. So there are many forms of development and one of them is the visible development. So India aro Pakistan majot te jai thakia jhamela homoi Turkey pra Pakistan ke support dia khobor jani pa nimite Pune laga Spice and Dry Fruits Association pra Turkish import tu bon kuribole janai dishe. Turkish products, apricots aro hazelnuts khan nishina ase, kun laga import tu Turkey pra hoi. Association laga member khan sob pra etu laga faisla tu mani na Turkey's foreign policy laga khilaf protest kuria mark hobo koina koishe. Vinod Goyal, market yard में मेरा फर्म है ड्राई फ्रूट का, गोवर्धन दास मंगलूराम गोयल करके। क्या कह रहे हैं आप इस पूरे मामले पे, क्या कह रहे हैं, क्या आपकी राय है? मेरा तो एक ही राय है, जो मोदी जी के साथ है हम उनके साथ है, जो मोदी जी के साथ नहीं हम उनके साथ नहीं। और मैं टर्की की सभी आइटमों का निषेध करता हूँ। मेरे को कोई आइटम उनकी रखने में कोई इंटरेस्ट नहीं है। जो हमारे देश के साथ नहीं है, हम उनके साथ नहीं है। इससे आपको लगता है आप निषेध करेंगे तो टर्की को इसका नुकसान होगा और किस तरह फर्क पड़ेगा? टर्की को तो 100% इम्पैक्ट आएगा इन चीज़ों का। टर्की की इकोनॉमी पे भी फर्क पड़ेगा जब इंडिया उसका निषेध करेगा। आज इंडिया 140 करोड़ लोगों की जनसंख्या का देश है। जितना इम्पोर्ट इंडिया करता है, कोई भी कंट्री करता नहीं है। अगर हमको वो लोग चैलेंज करते हैं किसी चीज़ के लिए, तो वो चैलेंज उनको रिवर्स बैक करना ही पड़ेगा। Pakistan aro India majot te jhamela jai thakia opor te Udaipur laga marble trader pra Turkey logo business ties tu narakhibole faisla loishe. Kun pra Pakistan ke support tu dishe. Etu laga faisla pra trade tu bishi effect hobo. Kile mane Turkey supplies marble laga 70% ahe India te. Udaipur Marble Processors Committee laga President Kapil Surana Bata koishe, Asia te Udaipur sobse dangor marble exporter ase aro Turkey logo trade nakuribo koa opor te committee members sob pra manishe. Kapil Surana, अध्यक्ष उदयपुर मार्बल प्रोसेसर समिति। उदयपुर जो है एशिया की सबसे बड़ी मार्बल निर्यात की मंडी है और हमने सर्वसम्मति से जो सभी यहाँ के सदस्य, उन्होंने एक निर्णय लिया है कि टर्की ने जो भारत विरोधी गतिविधियाँ और पाकिस्तान के हक में जो भी कदम उठाए हैं, उसके लिए हमने यहाँ पे जो भी टर्की से आयातित माल जो भारत के अंदर आता है, उस पर रोक लगाने का एक निर्णय लिया है और हमारे सभी सदस्यों ने इसे सर्वसम्मति से स्वीकार किया है। किस तरह के क्या है माल उसमें? भारत के अंदर लगभग आप बात करें तो 14 से 18 लाख टन माल आयात भारत के अंदर होता है, जिसके अंदर एक बहुत बड़ी भागीदारी लगभग 70% की टर्की के आयातित माल की है। और अगर इतनी बड़ी संख्या के अंदर भारत के अंदर टर्की का माल आता है, तो कहीं ना कहीं हम उन्हें सपोर्ट कर रहे हैं। और उन्होंने जो राष्ट्र विरोधी गतिविधि अभी जो करी है, उसमें अगर इस माल को पूर्ण तरह से उदयपुर ही नहीं और भारत की समस्त एसोसिएशन अगर रोक देती है, तो कहीं ना कहीं ये एक बहुत क्लियर मैसेज पूरे अंतर्राष्ट्रीय कम्युनिटी को जाएगा कि सरकार ने जो इतने गौरवपूर्ण कदम जो उठाए हैं अभी, उसके लिए सरकार अकेली नहीं, उनके साथ उद्योग, उद्योगपति और समस्त भारतीय सरकार के साथ खड़ा है। कौन कौन सा माल आता था, कितना, कहाँ कहाँ के आता था? टर्की से भारत के अंदर बहुत ही विभिन्न कलर के माल आते हैं। बेज कलर, जो कि एक बहुत ही प्रसिद्ध कलर है, ट्रेवर्टाइन के अंदर भी आता है, वाइट कलर का माल भी आता है। तो आप देखेंगे, टर्की से एक वाइड रेंज का माल हिंदुस्तान के अंदर आता है, जिसकी अनुमानित लागत भी बहुत बड़ी है। और अगर इस पे कहीं ना कहीं रोक लगा दी जाती है, तो उससे भारतीय जो माल है, उसको भी बढ़ावा मिलेगा। तो और ये जो राष्ट्र विरोधी गतिविधि जो करी है, उससे एक clear message international community में जाएगा। और कौन कौन संगठन आपके साथ जुड़े हुए हैं? क्या उदयपुर मार्बल एसोसिएशन ही है, क्या और कोई? हमने अभी मार्बल से जुड़े हुए सभी संगठनों से ये आह्वान किया है कि जो उदयपुर मार्बल प्रोसेसर समिति ने एक छोटी सी पहल करी है, उसको पूरे भारतवर्ष के अंदर फैलाया जाए। और मार्बल ही क्यों, मेरा मानना है कि जो भी उत्पाद मार्बल के अलावा भी जो टर्की से इंपोर्ट होते हैं, वो भी कहीं ना कहीं पे उन पे प्रतिबंध और रोक लगानी चाहिए, जिससे राष्ट्र के अंदर और इंटरनेशनल कम्युनिटी में मैसेज जाए कि भारत किसी भी तरीके के कोई भी निर्णय लेने में सक्षम है। उदयपुर में कितना माल आता था? उदयपुर के अंदर हमारे यहाँ पे लगभग 120 यूनिट जो है वो कार्यरत है, जिसके अंदर लगभग 30 से 40 यूनिट इंपोर्ट का काम करती है। तो ये भी संख्या एक बहुत बड़ी संख्या है, जिस पे अगर रोक लगा दी जाती है, तो कहीं ना कहीं इसका असर जो है, इम्पैक्ट बहुत गहरा पड़ेगा। उदयपुर में लोगों की डिमांड थी? उदयपुर से जो माल है, वो उदयपुर, बॉम्बे, दिल्ली और बहुत जगह उदयपुर से ये मार्बल जाता है। तो उदयपुर के अंदर लोकल डिमांड के होते हुए भी जो यहाँ के जो नज़दीक जो बड़े शहर है, उसके अंदर जाता है। तो डिमांड तो काफ़ी थी और इस पे रोक लगाने से कहीं ना कहीं असर पड़ेगा। एसोसिएशन ने और कोई प्रधानमंत्री जी को पत्र भी लिखा है और आपके बिल्कुल, हमने माननीय प्रधानमंत्री जी को एक पत्र लिखा है, जिसके अंदर उन्होंने जो ये ऐतिहासिक जो निर्णय अभी पिछले कुछ दिनों में लिए हैं, उनकी पूर्ण तरह से समर्थन करते हुए हमने उनको ये विश्वास दिलाया है कि उदयपुर मार्बल प्रोसेसर समिति ही नहीं, कोई भी औद्योगिक संगठन, आप अगर किसी भी तरह के सैंक्शंस भी अगर किसी भी देश पे लगाते हैं, तो हम आपके साथ खड़े हैं, क्योंकि हमें ये लगता है कि व्यापार और उद्योग राष्ट्र से बड़े नहीं हो सकते और राष्ट्रहित सबसे बड़ा है। ये रोक कब तक जारी रहेगी? जब तक कि पाकिस्तान ये नहीं करता है, जो प्रधानमंत्री जी की जो भी और भारत देश की जो भी डिमांड्स है, उन्हें पूरी नहीं करता है और ये जो माहौल जो युद्ध का बना हुआ है, जब तक ये पूरी तरीके से शांत नहीं होता है, तब तक ये हमारी जो ये निर्णय है, ये कायम रहेगा। Etia karne iman ase, sai thakibi Hornbill TV.